Namai keramkeu zie 24 kum 2022 ntak mai hegî gu Zeme News ma nsa ze i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zai marasam pau gai makbe suage haimena ze video like benai subscribe tew gai ra hangge kiam gai de lei. Honourable Minister Shri Awangbou Newmai ne sa ze pe gu salary pekeu nsangne ngau tat ze bambe salary ze 60% ze kelak siame zai penui pi ga ze chu nie dime zai kanggiane hangge 60% pe gu salary ngau ze bambe gene 60% ze pei gu lei ze sa lei. I haimena ne chidau dui lei, MLA gu salary ze pekeu nsangne ge lak ke ze chang ringeu lei. Chipau ziegene Honourable Minister Shri Awangbou Newmai ne sa ze tamei ST AC ge bam leine hangge pi sia ze chu nie dime zai kelak siame zai nggia nggeu ne hangge pa ne pekeu nsangne ge pe gu salary gene 60% ze pei gu lei ze sam hat kai de lei. Aize Manipur tamei ST AC ge bam leine hangge sam yibe de lei kacheube ze i ne haimena suage ranglia gai kedai de lei. Zai India Chhattisgarh ge school principal benai teacher ne penai ne tâ siabe tew ze hangleu tewbeibe ziegene penai je school gene suspend luto ni de lei ze sa lei. Zai chi penai je lutobe runne mak ze penai je du policeme ne kebang ge arrest tew lu ze kai ni de lei ze kacheu lei. Zai Uttar Pradesh ge Baghpat policeme ne pastor mina hangkat je nîm lu ze kebang ki ge kai nei de lei. Policeme ne sa ze ai pastor mina hangkatpeu ne chi heleu ’mpoine heleu ruppat poine je kedui beibe ziegene pechu nîm lu ze kebang ge kai ni de lei ze sa lei. Aize heleu ’mpui kibaume chî lube luage chi pastor du ze pe gu complaint ze police station ge register tew gai de lei. Zai chi heleu ’mpui, heleu ’mpoine du ze reheuki teitat de lei pechu medical test tew ra hangge ze kacheu de lei. Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame ne port city of Odesa kacheube ge missile kedibe, bomb kedibe, peireine tewkeu ze building kedibe tuâ ka'nsiabe puakbe gene mina hang teset chai di de lei, zai airunne mak ze chige ngîmpoine keu chum kau du chai di de lei ze kacheu lei. Aize Russiame ne Ukraine kedei port city ge Tu-95 strategic aircraft peireigene limrua ze bomb missile tuâkeu ze Ukrainian kedei port city gu building tuâ ka'nsia de lei ze sa lei. Zai Ukraineme ne Russiame gu aerial target kacheube kena Ukraine gu air defence ne kapkeu ni de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraineme gu military facility kena ze missile ne kamsia ni de lei. Zai airunne mak ze ziemmena bambe buildings du Russiame ne penui gu missile ne kamsia ni de lei ze sa lei. Ukraine gu defence minister ne sa ze Russiame ne Ukrainian kedei Odesa port city ge pelane missile sena kap kai de lei ze sa lei. Zai chige penui gu aircraft, Russiame gu aircraft, aerial target kacheube kena ze Ukraineme ne penui gu air defence ne kapkeu ni de lei ze sa lei. Zai chi Russiame ne port city Odesa ge air strike tewbeibe gene mina hang teset chai di zai ngîmpoine keu chum kau mina hangkat chai di zai mina hang kai riak kahezam de lei ze kacheu de lei. Namai hegî gu Zeme News ma nsa aigene luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.